bloknya udah parah nih guys. Bloknya udah parah sama pistonnya. Jadi tonton ya guys, jangan lupa ditonton guys. Keren tegil. Sebelum dibongkar nih guys, motornya lagi ngejim nih motornya. Nih guys, motor ini udah dibongkar habis nih. Udah dibongkar headnya, bloknya udah dicek kita. Ini bloknya lagi ngejim ke pistonnya. Jadi motor ini hanya pistonnya rusak aja sama bloknya. Terus kita bongkar, udah selesai bongkar, kita bersihkan dulu. Udah bersih, kita siap mau pasang nih guys. Sabar guys, tunggu guys. Jangan lupa ditonton guys. Jangan like, komen, subscribe-nya guys. Thank you teman-teman, sahabat-sahabat di YouTube. Gratis tuh kalau subscribe-nya guys. Ditekan tombol merahnya nih guys. Teng teng. Bikin video bro. Gitu. Enggak. Lucu-lucu ya, simpan ke Facebook.
Udah sip motornya nih guys, udah keren, mantap. Siap pakai nih guys. Ditonton guys, dukungannya guys, biar tambah semangat kita guys. Jangan lupa ditonton, komennya guys, loncengnya dibunyiin juga guys. Terima kasih guys. Yuk, Selamat menonton. wah. Terima kasih Mas Bro.